Tsoom Hmoob as, hauv ntiaj teb no sawv daws ntsia tias npawg no haus cawv haus yeeb xwb. Npawg Xyoob mas tsov noj xyoob tas lawm. Ub, qab kawg yom. Nrog pas lug thiab ntag. Kuv pom thiab tiag tiag tsoom phooj ywg na. Kuv saib, khwv lub yeeb thooj no tej tau lwm cas thiab yom. Muab kais kho na. Tab tom lab mos txwv rau na. Lab tshuaj rau tua na. Tig no mas. Tau lwm kawg. Yeeb thooj luag hauv paus tsawb liab no, yeeb thooj luag hauv paus tsawb liab tiag. Nram ko rau nej pom txaj muag. Twb muab liau tsaig, liau laim tsev tias.